Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Wow. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Ni bula, ni bula na veiwekani. O ni sema tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua. Siga Vakarauwai tiko qo mai Viti. Oti tiko na 4 ena 4 na miniti, na ika19 ni siga ni vula o June, 2021. Siga Vakaraubuka tiko qo e Hawaii. Oti qo na 6 ena 5 na miniti. Ka marautaki sara vei keitou na lewe ni timi e Hawaii, me keitou vakabula yani vei kemuni kece sara na veiwekani o ni sema tiko mai na noda siga vinaka nikua ni veitalanoa. Me vaka ni kila tiko na vula i werewere eda donui tiko qo, eda gade tiko kina ki na yasana o Lomaiviti. E gole tiko mai vica na noda vulagi mera mai talanoa ena ivatavata qo. Ia na siga vinaka nikua eda na vakabula sara qo vua e dua na noda marama vulagi dokai, vulagi iTaukei, ka ni marau vei keitou na nona ciqoma na neitou kerekere malumalumu me gole mai, me mai dua ga na nona cau lekaleka sara vei keda na siga nikua. Dua na marama qo eda sa kila vei keda na tubu cake mai Viti, e kilai tani ena buturara ni vuli, kilai tani ena buturara ni kena matataki na noda vanua o Viti kei na veiyasai vuravura. Kilai tani tale ga na marama qo ena nona mai vakaitavi ena veiqaravi na matanitu mai Viti, ena nona veiqaravi sara ga vakaminisita ni vuli. Ena tiki ni gauna qo meda sa na vakabula sara vua. Ni bula vinaka, marama naita, Miss Taufa Vakatale. Ni bula vinaka. Bula vinaka Tarisi, ni bula vinaka na turaga kei na marama ni vakarorogo tiko mai. Isa, vinaka vakalevu sara na sema mai na yakavi vinaka nikua. Taumada ga me tekivutaka na nodaru veitalanoa, ke rawa beka ga ni o ni vakamacalataki kemuni ga na vanua beka o ni susu mai kina, se na nomuni yanuyanu o ni cavutu mai kina. Vinaka. E levu era dau kayataka ga ni o yau gone ni Batiki. O yau a sega ni susu mai Batiki. O yau baleta ni cakacaka vakaitalatala na tamaqu. Kei na tinaqu a nasi. Ia, cakacaka vakaitalatala, au sucu mai Kalobi, mai Waya, Yasawa. Au qai keitou lako i cakacaka i Naviti, Naviti tale ga mai Yasawa. Qai lai sucu kina na taciqu. Au kilai Yasawa vinaka sara, au kilai Yalobi. Ia au sa ka lailai, au a sega ni vuli. Mai keitou sa biuti Yasawa mai, au sa qai mai vuli. Au qai mai vuli Bureta. Bureta i Ovalau. Oti au sa qai toki mai Bureta, sa tekivu vuli mai Bureta. Au sa qai lako i Gau. I Gau lai talatala kina na tamaqu i Sauyeke. Qai, ya sa o Sauyeke ya o Gau taucoko ya me talatala kina, 16 na koro. Dua na cakacaka levu na lai talatala tu kina, e. Ia, i Sauyeke, au kilai Sauyeke sara vakavinaka. Baleta au taudua ni noqu tubu cake, au sa tiko mai Sauyeke. Au tekivu vuli mai Bureta. Ra gone lialia na gone Bureta. Qo ra noqu tauvu na Bureta. Ia sega, ra gone lialia dina. Au lako ga yani vaqo, sa tekivu tu na vuli, au lako ga yani, au biuti ira i muri, sa matai tu ga ni tarogi o yau. Ia, karua ni au lako i Gau, vaka tale ga kina i Sauyeke. Ia, sega ni dodonu meu vakataki iratou mai Sauyeke baleta ratou wekaqu, e. O yau, au vasu i Somosomo. Somosomo Gau. Au makubui tu i Somosomo. Ia, o na neitou vale, ra sinai kina na gone ni Gau taucoko i Nukuloa, o ira na lako yawa mai, ra taubale mai veimataka. Sa ra qai dau mai tu me ra tu na siga, me ra mai moce. Ra lako moce mai na Siga Tabu. Ia. Ra qai lesu tale na siga Vakaraubuka. Era mai tu i vale ya. Oti qori sa ra qai bosea, dua na gauna sa ra bosea na ka me kakua ni dua e mai tiko ina vale ni talatala. Ia. Qai kaya na tamaqu, sega ni dua e lewa na noqu vale. Sega ni dua e lewa na noqu vale. Ia, o ira ra nanuma italatala, e dodonu me ka. Isa. Gone tagane, gone yalewa ra tu i neitou vale. O ira mai Nukuloa, e? Nukuloa. Io. Sega ni o ira kece mai Nukuloa, e so ga na gone mai Nukuloa, e so tale na gone. Au vuli vata kei Doctor Lasaqa. Keirau sa kalasi vata mai, io, o koya e qase tiko vei keirau. Ia, au sega ni dau rerevaki koya na ka, baleta a sega ni gone vuku na gauna keirau vuli kina mai Sauyeke. Oti qori sa qai keitou lako i, sa vakacegu na tamaqu, sa qai lako, oi, sega, lai talatala vakacegu, ni sa vakamalua tiko mai na nona vakacegu, e? A qai lako i Batiki. Batiki e va wale ga na koro. Batiki o rawa ni, dua na vanua ga mai Somosomo ga ina Waikama. Na levu ga ni vanua toka ya, e na levu, e levu cake na vanua ya, lailai na vanua mai Batiki. Sa yanuyanu lailai dina sara ga o Batiki. Ia e va wale ga na koro mai Batiki. Na noqu koro mai Batiki o Yavu. E tolu na koro nei Toronibau. Toronibau o, tolu na koro nei Toronibau. Ya o Mua, o Naigani vata kei Manuku. Sa qai dua ga na koro o Yavu. O Yavu neitou koro keitou. Ia keitou sega ni vakarorogo vei Toronibau. Keitou, Toronibau na turaga levu mai Lomaiviti, e? E tiko ga o Toronibau, tiko o ratou toka e tolu turaga ratou kaukauwa e Lomaiviti. O keitou sega ni wili kina. Keitou lako tani ga yani. Na kena italanoa ra dau kaya ni keitou a lako yani i Bau, e? Donu. Keitou lako yani i Bau, keitou lai kele i na vanua ni kelekele mai Mai Batiki o Nakasava, e dua wale tiko ga na vanua ni kelekele o Nakasava. Nakasava qai me lai vakacegu toka kina me rawa ni qai lako i gole i, era lako na igolegole i koro. A mani lako mai o Toribau sa mai kerei ira. Cava dou lako tale kina i koro, tou sa mai toka vata ga i ke. Koya keitou mani toka ga kina i kea. Ia, o keitou ke ra lako yani o ira na i Bau, era na lako mada ga yani vei keitou, keitou na lai taqomaki ira, keitou, baleta ni keitou dua vata tiko ga kei ira, e. Ia, ena qai lai kau na, ke a qai kau i Toribau. O Toribau na turaga levu dina ga mai Lomaiviti. Lomaiviti. Io. Wase tu vakarua ga, ra dau kaya ni wase ga vakarua o Lomaiviti. O Qali Vakabau, Qali Vakabatiki. Qali Vakabau, ya, o Nairai, o Koro, o tiko kina mai Levuka. Qali Vakabatiki, o ira na mai Gau, mai qali tale tu ga wase vakarua tu o Koro, o ira na era qali tu vakabatiki. Kei na vanua ga nei Tui Levuka. Ia, sega, au mai vakabalavataka tiko na italanoa baleti Yavu. Baleti au, niu sega ni, au a sega ni susu mai Yavu. Au sa vuli tu i Sawani, au sa qai lai butuki Yavu vakavinaka. Au lako ga ena sereki lesu mai, lako ga ena sereki lesu mai. Au sa, ia na noqu, da dau mateca ga na noda yanuyanu, e. Au sega ni kila tale e dua na vosa. O tuakaqu, o koya na vanua ga keitou lako kina ya. Vosa vakaNadroga, vosa vakaSawa, vosa vaka, e vei tale na vanua keitou lakova, ena vosataka tu na ka. O yau sega. Au vosa tu ga vakaBau. Baleta au uci i tamaqu beka, e. Sega beka ni kila o koya na ka. Au dau very particular, vosota. Au very, au dau, io, very particular na vakayagataka na kove vosa, e? Kove vosa se na kove na itovo. Au sega ni dau rawata tu. Koya au na vosa tu ga kina vakaBau. Ia dua na ivosavosa mai, se au a kaya ni noqu, Oi, sega, au kaya mai noqu tubutubu, e? Ia, tubutubu, donu. I talatala qase, Mosese Vakatale. Na tinaqu o Alanieta Vakatale. Alanieta Naucukidi, e? A luve ni talatala tale ga o koya. O koya tale ga, levu ga na vanua. O ira na imatai ni gone yalewa ra vuli mai Matavelo, e? Matavelo. Io. Ra vuli mai Matavelo, e. O koya. O tuakaqu o Salome, e nasi. O yau, e dua tiko, e dua na tagane na keirau maliwa. E mate ni sucu mate. Qai dua tale koya gone, gone mai vei au, keirau veisivi na 5 na yabaki. Io, Mosese Vakatale. Keitou dau kacivi koya tu ga na Vakatale. Vakatale. Io, koya qo qai mate mai Igiladi. Koya na ikarua ni sotia mate mai Igiladi na. And au sa vuli tiko mai university mai Niusiladi, sa ra recruit-taki o ira mai Lodoni. Gone vuli tiko o koya mai Lodoni. Qai tukuna yani vei au o koya. Kufau sa na sivia na vanua au lakova o yau, sega o iko. Ia o koya sa dua na ka nona, ni sa na siviti au, nona lako i Igiladi. Nona vuka, nona cava soti. Dokadokataka mai vei au. Sa koya ba, me vakarau sara tu ga me ra lesu mai. Qai mate. E rua ni gone tagane e mate. Au lai raica sara na kena ibulubulu. Ia na gauna oqo sega, sa levu na ibulubulu i kea. Ia dua na ilala ni taukei. Ratou gone tani, ratou family ni Viti. Ratou qai lai vaqara vakavinaka, ratou sa qai lai makataka, ratou sa qai tukuna ni sa rui levu tale na ibulubulu. Au kaya sega, na ibulubulu kei taciqu e kataki tiko vakaviti, e. Sa. Ia, o koya beka ga ya au via kataka ni dua na rarawa levu e sega soti vei au, vei tinaqu, e. Sa tu ga kina o tinaqu. Dina sara. Isa, keda na marama tina, e? E ka mosimosi vei keda, vakasivi ira na luveda, e? Io. Qai vaya, nona inuinui sara toka ga, e? Ia. Io, e au. Ni rau sa veirai ga nona lako i RKS o koya, o koya lako i RKS. Au lako au i Niusiladi. Ya sa o koya sara tu ga vakadua. Sa dina. Ia na nomu laki vuli i Niusiladi, na vuli cava beka o ni laki cakava i Niusiladi? E sa vodo donu sara tu ga, e. Sa sega ni da lako ga na lai vuli. Au lako ga meu lai vuli meu rota mai e dua na degree. Na degree ga au rota mai, au meu mai vakaveivakatavulici kina. Ia e dua na ka, baleta ni sega ni dau soli na scholarship vei keda na yalewa, e. Era sa vakatitiqataki keda tu, e. Ia au sega ni sauma. Au sa qai saga, au qai, dua na yabaki au saga noqu, cava beka na yacana, correspondence course, e? Correspondence course. Meu oti meu veitarogitaka at the end of the year. Ia at the end of the year au veitarogi, au sa lai tarogi, au sa interview taki au, Master CMS tu. O iko nanuma ni iko na pasi? Io, au qai viavia, e, da dau viavia ka ta, da sega ni via tukuna vaqo, io, au na pasi, e. Ia qo sa qai kila. Me ra na nanuma tiko ira na dau lako na interview. E must show confidence. O yau sega. O yau qai vaka tu qo, sa tukuna mai vaqo, "You think you'll pass?" Au qai vaqo, "Sega, au vakabauta ni sega." Ia ko sara ga ya sa vakalutumi au. Ia au qai pasi. Au qai pasi baleta o oti e vakabauta tu ni dua me tiko ga yani ka study on your own, me qai pasi. Au qai pasi sa bera, sa sega ni soli vei au. Au sa vaqara, au saved my money. Noqu ilavo ni cakacaka. Ia, au a top student mai Nasinu. Noqu qasenivuli, e? Ia. Au top student, au na itekitekivu ni ka ena gauna ya, 134 se 136. Ya na keimami isau na qasenivuli, e? Ia. Io, au na kequ isau ena gauna ya, 200 vakacaca, 240. That was really high, e? Sa ratou kaya. O yau kina dua na noda gone tagane ni Idia. I kea sara ga au sa rawa ni, au sa fikataka kina meu na maroroya eso noqu ilavo, e. Au qai lako i vuli Niusiladi. Au lai vuli Niusiladi sa qai o Miss Charlton. Ia. A qai kaya o koya, Okei, sa o lako i Niusiladi qori. Au na dau vakauta yani vei iko e 20 beka na dola, 20 na dola ena veivula. Ia. 20 na dola na veivula. Na ilavo levu, e? Me sa noqu pocket money tu ya. O yau na vei so na gauna au lai cakacaka i valenikuro. So na gauna, ia sega, lako ga na sara ilalo, lako ga na wasau, sota na ilavo. Sega ni maroroya. O yau kei Suliana. Oi. O Mrs Siwatibau, Suliana Kalomaira. Io. Io, koya e lako na science. Io, o koya e science e scholarship. Scholarship. Io. Io, au baleta niu lako yani i Viti. O koya a vuli tiko mai Epsom. Okaladi. Io, mai Okaladi. Okaladi. Io. Sa dua na ka na nomu mamaroroi. Maroroi tu na nomu sede, dua na vuli levu, e? Vei ira na vakarorogo tiko mai, me tiko vei ira na yalo, me kevaka na ka o ni tukuna mai ya, e? E sa tarogi yani dua na taro na gauna interview, vakaio. E, kakua ni vakaio. Vakaio sara ga. Au na vuli levu vei au ya. Io, au false modesty, e? Ko na dau kaya ni da viavia kua ni moni sivia tale qo i vaqo. Sega, au vakabauta ni ka. Koya sara ga au lutumi au ya. Sa. Au via taroga tale na nomudrau veitalanoa kei Miss Charlton. Au na via kauta mada na nodaru veitalanoa i Sawani. Vakacava mada na gauna o ni a vuli mai kina, ena gauna o a curu yani kina ena koronivuli na Adi Cakobau School? Rawa ni wasea mada eso nomu italanoa. Oi. Sega, au gone lailai duadua. Au gone lailai duadua i kea. Au gone lailai duadua tu mai, e yabaki 2 se yabaki 3 na noqu gone lailai duadua. Ra gone yalewa lelevu. Ia, ra levu na gone yalewa lelevu qo ra sega ni kila na vakabibi na fika, e? Au dau matai au na fika. Sa caka tu na nodratou volai tu na ka ena blackboard. E raica mada mai, au sa raica rawa mai. E caka vakacava o koya qo, caka vakacava o koya qo. Io, Miss Charlton, o yau dua na gone ca. Gone ca ya, gone vosa levu, e? Au gone vosa, meu gone vosa levu, meu sega ni gone vosa levu vakacava ni sega na ka au kitaka. I had idle hands, e? Idle hands. Io. Au sega na ka me vakaosota noqu vakasama. Au totolo na noqu ka kila na ka. Au qai vakawelewele. Dua na yabaki, kalasi, isa, o Ulamila Buiravonu. Koya na dua na qasenivuli koya, Ulamila Bula, e? She was a good teacher. Ia o koya tu mai kea qai lako me lako i Niusiladi. And she failed when she, baleta sa qai matai ni yalewa ni Viti me lako yani, me soli vua na scholarship. And she came back after 3 years. E sega ni ka. Ia o koya noqu qasenivuli. But she was a good teacher in music, e? Good teacher in music. O, na Hallelujah Chorus, na cava soti e kitaka vei keimami. I wish au dau lagasere. O koya na ka kece baleti Miss Charlton. She was good, o Miss Charlton. Ia kila tu o koya ni o yau dau, na gauna au kalasi kina nei Buiravonu, au voleka niu murimuri. Au ka-26 se ka-20 ka vica. Ena noqu vakawelewele, ia au vakawelewele sara tu. Sa, I was vakawelewele, au sa sega ga ni, au dau via nanuma tiko e dua na ka ya me nanumi vei ira na gone era lako, era toso cake. Me kakua ni ra dau tarovi na nodra toso. O yau a tarovi noqu toso, qai lai lesu mai. Meu mai yabaki vata tiko kei ira na noqu yabaki. And then they moved me back three or four classes back. Au sa qai lako tu, sa qai lai vakawelewele tu. Yeah, me kua, it's a mistake to move people back to their. E dodonu me toso tiko ga o koya. E au Miss Charles ka tosoi au lesu. Oi. Nanuma o koya. Ia mani vinaka niu lako au. Sa qai lako yani, sa ra qai lako yani o ira na noqu yabaki vata. O ira na yabaki vata kei au. O Doctor Laisa. O Bula Rewa. Kisi Naivaluvou. O tuakana, Maraia Naivaluvou. Ia sa ra qai lako yani, sa ra qai ra catch up yani, e? Ni sega, o yau ga au sa qai catch up meu lako vei ira. But I think it was a mistake. Baleta tekivu mai na gauna ya, I didn't recover. I didn't recover my enthusiasm. My enthusiasm for learning, e? Yes. Yeah. Dina sara ga. Io. Sa dua dina na, dua na vuli levu ya, e? Io. Vei ira na qasenivuli ni sa raica ni sa toso tiko na gone, laiva sara me toso. Kua tale ni toso me muri me baleta na yabaki beka ni gone, se na ka eratou nanuma to suit the circumstance of the student. Ia, kevaka me sa toso tiko, lailai tiko na yabaki, laiva. Laiva tiko me toso, e? Koya sara ga qo. Koya sara ga qo. Au na veigauna kece la ni keimami break mai na ka. Dua na ka na play shell na. Play mapolo, e? Ia, o yau sega, e savai mai na vuli. Au tu ga na play mapolo. Na veitarogi na cava, o yau ia ga na play shell, e? Isa. E dua dina na vuli levu, e, vei keimami na vakarorogo tiko yani. Ia, e na nomu italanoa na gauna o se tiko voli kina mai koronivuli. Ia ni mo sa gole na university, mo sa mai veiqaravi vaqasenivuli. E sa la dau tu ga na nomuni vakasama mo ni qasenivuli, se a bau, ia dua tale na cakacaka o ni a dau taleitaka na gauna o ni se gone kina? Sega, au a sega ni via qasenivuli o yau. Qo a raici ga na noqu kila, o kena ni de tukuni vaqo, what do I want to be, e, meu cava. Io. O yau qai digitaka o yau meu qasenivuli baleta ni levu na ka au rawa ni vola. Oh, so you were a good writer, e? E, meu rawa ni vola vaqo, ka vaqo keitou na, au na kataka mera homework na gone, na ka na ka, wili vola na cava soti. Levu na ka au rawa ni vola baleta na qasenivuli. Ia na ka e tiko dina na cakacaka au vinakata. Sa tarogi vaqo vei au na ka. Ia, you want to be a ka. Na interview qo, na interview sara ga ni ratou sa lako yani. What do you want to be? Want to be a policeman, policewoman. Woman. I want to be a policewoman. Ia na policewoman qo na detective beka, e? Detective. Oh. So you have a very curious mind, e? Oh, Perry Mason, this, yeah, yeah. O yau, a ra qai dau veiwalitaki au tiko, oh, policewoman. Policewoman na lalo mai qori. I want to be a policewoman. Actually, I want to be a detective, e? I see. Sa totoka, totoka vakaoti. Ia qo, lelevu sara na sema tiko mai qo, ra vakavinavinaka tiko mai. Na nodaru mai veitalanoa tiko qo, e vica qo era nomuni gonevuli ena gauna o ni a qasenivuli kina, kena ibalebale e sega ni vakacalaka, madam, na nomu lai qasenivuli, na nomu tara na nodra bula o ira na nomuni gonevuli. Gole tiko mai qo na vakavinavinaka vei kemuni. Isa, vinaka vakalevu. Totoka, totoka vakaoti na nodra vakavinavinaka tiko mai. Keimami dau raica tale ga, keimami vakavinavinaka vei kemuni, ni o ni marama ni Viti, ka o ni dau vakaitavi vakalevu ena vuqa na veika ena veiqaravi ni matanitu. Dua sara ga ya na noqu a raica na nomuni a vakaitavi ena tutu ni minisita ni vuli, e. E ka talei vei keimami. Au kila na gusu keimami tiko na marama ni Viti, keimami sarasara tiko yani qo, neimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni, madam, na yalo ni veiqaravi e tu vei kemuni. Au dau vakasamataka sara na gauna o se qai tubu cake tiko mai kina, e so na gauna era dau veiwalitaki au e vica na noqu gonevuli. Na gauna au vuli tiko kina i koronivuli, era dau kaya tiko vei au ni gauna ya au ni a sa minisita tiko kina. Ra qai dau raici au tiko na noqu cakacaka na wili vola, au dau wili vola, e. Ra qai dau lako mai noqu itokani. Se da lai curu. O yau lako ga na wili vola. Dua sara na gonevuli a qai veiwali mai vei au. Dua na ka, qai cavuta sara ga o koya, tukuna o koya, na levu ni wili vola cakava tiko Tarisi, o koya sa na vakamuria sara ga na marama qo, o Mister Ufa vakatale. Sa lakolako sa ra dau veiwalitaki au vei kemuni. Ia au sa marautaka sara ni daru sa mai sota tu nikua. Well, I'm flattered too. I'm flattered. O dabe, noqu dabe tiko nikua, au vakananuma lesu tale tiko dua na gone cauravou ni Lau. Dau nona cakacaka, me ra dau kacivi au mai lai qito, au dau sigi veiqito. Sa ra qai dau kaya tiko na mai vaya. So on behalf of everyone, we look up at you as a role model, and we know that all the, na ka kece o sa yacova, if Mister Ufa Vakatale can achieve it, anyone can. So you have allowed us to be. Vinaka. Thank you. Thank you. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu solia tu mai na nomu gauna nikua. Lelevu sara era vakarorogo tiko mai, era vakabula tiko mai na veiyasai vuravura. Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai Amerika, Australia, Niusiladi, ena veitalanoa vinaka ena siga nikua. Au na via vakalesuya tale na nomudrau veitalanoa kei Miss Charlton. E talei dina vei au. E a yaco vakacava na nomudrau veitalanoa me dau vakauta yani vei kemuni 20 na dola me nomuni sede mai Niusiladi? Totoka dina. Oi, o koya e, keitou le tolu na gone lewa keitou. O yau, o Suliana, vata kei Anaseini Qionivaravi. O rau qo rau a liu, o Anaseini beka ni Moli, e, vata kei Suliana. O rau rau se bera ni lai cakacaka, o yau sa lako, au sa lai cakacaka, au sa lako i Nasinu, sa pasi mai, au sa qasenivuli. I had my noqu ivola tara ni qasenivuli. Sa qai nanuma o koya mai. Ia keitou sa via yabaki vata tiko ga, e. Gone ga, rau gone vei au o rau. Sa. Sa dina. Dua na gauna vinaka vei keitou. O yau kei Suliana keirau tiko ina na hostel ni YWCA. Sa dina. O Anaseini tiko ina nodra bure na gone yalewa ni vuli qasenivuli. Io, Anaseini, kataka beka o koya me qai sauma o tamana. O tamana ratou le vica ga na luvena, ratou le tolu beka na luvena. Qai qasenivuli o tamana, e. O Suli eratou le levu na gone. O yau, au luve ni talatala, e. Sega ga na ivotavota ga sa koya. Sa, sa dina. But I didn't need. O koya sa qai encourage-taki au beka ga. Sa tukuna vaqo, me sa keitou le tolu. Kaya ga o koya, meu vakarautaki au meu vuli tale. Meu vakarautaki au ga meu vuli tale. Totoka. Ke a sega tale ga o Miss Charlton, keu a sega ni, koya sa kila beka na noqu yabaki sa tiko, e, sa kila tiko na potential tiko vei au, e. Right. O yau, niu out mai Nasinu. Au qai out mai Nasinu, au sa qasenivuli, e. So I had a good certificate. Yeah, I had a top certificate mai Nasinu. Ia, qai I've just, oi. Au qai sini rawa ni lai qasenivuli. Oi. Au sini rawa ni qasenivuli, au sini kila na cava au sini rawa ni qasenivuli kina. I was underage beka, e? Oi, baleta nomuni yabaki, ni yabaki lailai, e? Oti ga qori sa qai sagai meu lako, meu lai vuli tale. Au sa qai vaqara e dua na koronivuli meu lako kina. Na koronivuli meu lako kina sa qai kaya tiko o Miss Charlie meu lako i QVS. E tiko mai QVS na form 6. Form 6. Form 6 qo ira mera lako mera lai, cava na yacana? UE, e? UE, university entrance, e? University entrance. University entrance. Dina. O QVS ga tiko kina. Io. O grammar school, grammar both girls and boys. Dina. Au sini kila re o Marist, sega, sega, Marist, sega. So, sa qai tekivu tiko mai, e? Sa qai tekivu, sa qai tekivu. Io. Sa dina. O. Io. Rau a liu taumada e rua na gone yalewa i QVS. Rau qai sini rawata. Rau sini rawata na. Io, au qai lako duadua yani QVS. Au lako sa dua na gauna lonely vei au. Isa. Ia vinaka ga niu, I thought myself as, o yau above them, e, baleta ni o yau sa qasenivuli. Ia keimami yabaki vata tiko, levu ira ra qase vei au. Dina. Au qai kataki au, I was confident. Yes. Ni mama na yabaki. Sa qiri yani o Miss Charlton meu lako mai. Au sa rarawa. Sa tabatabalaka na tagi. Se cava tale sa bau tu mai kina, e? Ia o koya na gauna ya sa lewa tu na tabacakacaka ni vuli, lewa na tausuku. Sa dina, mo biubiu tale mai matavatucou mo qai yadi Cakobau. Io. Ia mai QVS o yau duadua sara ga na yalewa. Oi. Sega tale ni dua tiko. And I stayed in maids' quarters. Sa dina. Vale ni vice principal. Oh, I enjoyed myself at QVS. Baleta au sa waraka tu ga na lako mai ni basi ni yasai. Me kauta yani na ivola, e. Na ivola qo, na ivola mai Sawani. O ira ga na gone mai Sawani era volavola tiko yani vei au. Era gone matavatucou ni o yau, ira na gone tagane era volavola yani vei au. Sega. Italanoa bullshit. Era volavola yani vei au mai Sawani. Mo bibi o Mrs Tisawau. Susana, e? Susana. Isa, kila na rere na ra vakarorogo tale tiko beka ga mai qo o koya. O bibi o koya. Qai sega yani na ivola ya, au sa tikotiko cana. Ya me qai kitaka tu o koya na kena itini. Ni sa tevuka na noqu ivola. Dua na page lako vaqo, dua na page lako vaqo, dua lako vaqo. A ra qai kena veimataqali na ka era vola yani. O, ni qai kaya yani o Miss Charlton meu lesu tale mai. Sa dua tani noqu rarawa, e. Sa. Ia, but au qai lesu tale mai. Au lesu tale mai, matai ni gone lewe ni Viti. Io. Pure Fijian meu lako i grammar. Baleta na gauna ya, o ira na gone yalewa ra lako i grammar kei ira na gone i Viti tiko. Io. Ira sa na kataka ni ra loma. You have to, kila, you have to hide your ka, e? I don't know. Sa dina. E noqu qai lako mai grammar. Qai vinaka, qai soli vei au na scholarship. O ratou mai tabacakacaka ni iTaukei, e? Tabacakacaka iTaukei. Yeah, they gave me a scholarship. Sa qai sauma noqu ivola, noqu bus fare. Bus fare mai Sawani, kequ kakana na cava soti ya, sa qai scholarship o Fijian Affairs, e. Was called the Sukanaivalu Scholarship. Sukanaivalu Scholarship. Oh. Totoka dina. Sa dua dina na talanoa rogorogo vinaka mai wasea tiko vei keimami nikua. Se bera ni tekivu na nodaru mai veitalanoa tiko, o a cavuta tiko na gauna a tekivu kina na noda cakobau. A tekivu na kalasi va. Oh. Raica. A tekivu na matai ni yabaki, a tekivu ga na class A and B, e. Baleta ni keimami tekivu tu na vula October. Oh. A and B. Keimami qai tekivu na phonics, e. And that's why you will notice the students at Adi Cakobau School, ra dau pronounce-taka vakavinaka na vosa, e. Right. Dina sara. We learned by phonics. B, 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 b. And ra dau lasa o ira gone ki VSA o ira na ka. O, na ka rau noda English. Ya, sa lako tu mai ni mai gauna ya. Da qarauna noda English. Qori, qori. Keimami bale kilai tani o Adi Cakobau, e, na vakavulici ni vosa e cavuti vaqo qai matata vinaka, e? Io, totoka. Io. Isa. Ke bale ratou na cauravou ni Ratu Kadavulevu, ratou mai vuli ni tu, me ratou sa qaqarauni sara ga na nodratou English, e? Eratou sa duri tiko na marama ni Sawani. Sa totoka, totoka vakaoti. Rogorogo vinaka na nomu italanoa. Keimami matalau na veivanua vakoti keimami kina na nomu talanoa nikua. Nikua mada ga au marautaka sara ga vakalevu ni tiko na kemuni sema lesu ki Yasawa. Vakabula sara tiko vei ira na veiwekani era sema tiko mai Yalobi, mai Waya. Thank you. Mai Yalobi a sucu kina. Sa dina. Ni qai gole tale ga i Naviti, e? Naviti, na yanuyanu o Naviti. Naviti au kilai, au kilai sa keitou vakayabaki kina, keitou sucu kina na taciqu. E, tagane. E sa dua na yasana o Yasawa. Roko tu i Yasawa, roko tu i Yasawa tiko na turaga na Vunivalu. Ratu Kadavulevu. Keitou tiko mai, o ratou tiko tale ga mai Naviti. Oi. Sa totoka, vakacava mada ga na kana ika, e? Na vanua ra totoka, na vanua ka vutuniyau na sasalu mai Yasawa. Io. Io, o yau. Sa vakavulici au tu, sega ni vakavulici au. Sa matau ga vei au na, au sega ni dau kana ika. Oi. Baleta ni ra tu na bati, e? Da sega ni kila. O keitou na tamaqu e sega ni dau kana ika. Au sa qase tu ga qo, au sa qai kila tu na kana ika. Sa qase tu ga qo, sa qai vakavulici au tu o tuakaqu na kana ika. Au sa saqa tu ga, saqa tu ga. Na saqa ga keitou rawa ni kania ke. Ia ko li me da qai lako yani na makete. E, dua na ka era tu na bati, e. Dina sara. Sa, se tu na veirokorokovi, e? Na veiwekani, e titobu sara na gauna ya, e? Ia. Au vakabauta ni gauna tale ga qo, ia ka wale ga dratou sa sega ni kila, e? Dina. Dina sara. Ka dina taucoko. O yau na ika au sega ni dau kania. Ia, dua na ka e taleitaki vei au na vuaka. Baleta ga ni keitou na vuaka. Isa, ka dina, isa, raica. Isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e? Dua na ulutaga vinaka qo wasea tiko o Madam Miss Vakatale, na veiwekani makawa ena vuku ni kena dau tiko na tabu, e, na tabu ni kana. Au kila ni dua na ulutaga vinaka me da veitalanoataka ena noda loma ni vale, ena vuku ni noda dau gole yani na so na soqo. E tiko so na gauna e vakatarai ga e so me ra kania e so na kakana, e so era tabu. E tu kece kina na veiwekani, e? Totoka sara ga. Kena ibalebale na turaga tamamuni, e vaka sara ga sa vakaraitaka tiko ga o koya na nona saga o koya me kua ni kana ika baleta ni o ira na tu a volivoliti kemudou, era na tiko na veiwekani makawa vaka oya, e? Io. Qai vaya, io na tu tale, sega ni ika wale ga, e? Ia ni keitou lako tale ga yani na veikorokoro ka. I Gau, e, qai vakabibi ni keitou a tiko mai Gau, e. Io. Ia, keitou qai kania na kakana me ra dau vakarautaka mai na vakalolo, na choice food, e. Na ura, na duna, na ka vaya, e. Sa dina. Sa raica. So na veitalanoa vaya sara ga e vakadeitaka e so na veiwekani makawa. Io. Dina sara ga na ka o ni vakaraitaka. E levu tale ga nikua, era se tiko ga, eratou na veiwekani mai na bukebuke. So na vanua mai Naitasiri. Mai Tailevu tale ga. E talei, ni da raica ni tiko e so na tabu vaya, ia, e vakaraitaka tu na isema makawa. Totoka dina. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa nikua. Au taleitaka sara vakalevu e so na ivakasala o ni a sa cavuta oti mai liu, e dua ya na, kevaka me da lako na veitarotarogi se na interview. Vei kemuni na gone ni varogo tiko mai, se o ni lako ena interview, mo ni kakua ni rere, se ni kakua ni madua, na taro ga e tarogi mai, sauma vakadodonu. Dua na ivakaraitaki sara ga sa tukuni mai o Madam Miss Vakatale, na ka ya e a lutu kina o koya na nona gauna, ena nona tarogi yani na taro, o na rawata nomu veitarogi, o sa mani tukuna ga, au na sega ni rawata. Au qai sega ni kila ni mani sega ni soli na nomu scholarship, e? E tiko tale e so tale na ivakasala leleka wale ga, o ni vinakata mo ni wasea vei keimami ni se bera ni mai cava na nodaru veitalanoa? Sega, sa rairai o koya tiko beka ya, just to do your best. Na nomu Sega, au via kayataka wale ga e dua na italanoa lekaleka baleta, isa, sa rui balavu tale. Donu, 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 keimami se vakarorogo sara tu ga qo. Sivia 200 na tamata tabasaka era vakarorogo tu qo. Ni talanoa saka mai. Sega, baleta au a kayataka toka baleta e dua na italanoa baleti noqu yanuyanu o Batiki, e? Donu, donu vinaka sara ga, io, wasea mai. Keirau. O Batiki, au sa kaya toka, kena italanoa ni rua na ka, dreketa na bui ni gone qo na vatu. Qai viribaitaka na yanuyanu o Batiki. Qai sega ni dua na vanua e tadola rawa e kea. So it's voleka sara ga ni sota vaqo qai cavuka na nona idreke ni dreke vatu, e. Qo rau voleka sara ga ni sota tiko i na vanua ni kelekele o Nakasava. Nakasava, ia na vanua ya. Oti nona wa ni dreke tiko na ni dreke tiko na cava na kato. Dua na dadakulaci, dua na gata. Sa dina. O koya qai viritaka na dadakulaci i Batiki. Qai viritaka na gata, qai viritaka tani mai wai, e? Ia. Ia. E, na gauna qo, sa tu ga na gauna qo. Ke o lako yani Batiki, sega ni o raica kina e dua na gata. Ia e dua na ka na dadakulaci. Ia o yau, na italanoa qo ni sa rogoca ni sa au ka lailai. Au sega ni bau rerevaka vakadua na dadakulaci. Au rawa ni taubena tu mai na dadakulaci se cava. Ia na gata sega, me kakua sara ga ni lako mai vei au. Koya, ia, o Batiki qo e wavoki sara ga vakadua na ka. E sega na kena icurucuru. Ia ra dau lako yani na ka me ra kataka na dynamite taka, e? Io. Dana mai tale ga vaqo, oti ga sa tubu tale mai na lasi vakatotolo. E sega, io. De dua tu beka na kena mana na italanoa qo, io. Dina sara. Ya ga au a nanuma tiko meu talanoataka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai na italanoa ya. Me baleta na nomu yanuyanu totoka o Batiki. Io, mada ga au se bera ni butuki i Batiki. Au sa dau cakacaka ga vakalevu mai Ovalau, dau levu ga na gauna au lako vakalevu i Ovalau na noqu cakacaka ni vakadidike. Au lai cawiri sara tu i Bureta. Keu a kila ni tiko na kemu isema i Bureta, me daru a lako vata. Qori, o iratou na tamata lialia, o iratou mai Bureta. Iratou na rogoca Sereana qo. Sereana qo. Vakabula sara tiko vei ira mai Bureta. Kevaka ni vakarorogo tiko mai nikua, sa gole tiko yani na iloloma, vakaciri loloma ena koro o Yavu mai Batiki. Vinaka. Au loloma ni vei iratou marama, iratou mai tai. Isa. Isa, dina sara. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Ni bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, e tiko eso au vinakata mo vakabula vei ira. Se me dua ga na nomu, o na rawa ni wilika beka yani vei kemuni qo eso na yaca. Era vakabula tiko mai, so beka vei ira na nomuni gonevuli, so tale ga vei ira vuli oti mai Nadi, Cakobau. Vica na yaca tiko qo, Mere Seni Balelevuka, ni bula, ni bula vinaka, kila Tamarisi Yabaki, tiko tale ga. Ia, ni bula, ni bula vinaka Doctor Tamarisi. Tale tiko na yaca tiko qo, Viliame Waqalaivi, ni bula vinaka. Ia, bula vinaka Vili. Vakabula tale tiko yani qo Jone Batiwale, vakabula sara tiko mai qo mai Naisausau, mai Namara. Yes. Isa, bula, bula, Jone Batiwale. Isa. Isa. Vinaka, lelevu sara era vakabula tiko mai qo. Tou vakavinavinaka sara vakalevu vei Alanieta Vakatale. Vinaka vakalevu OG na nomu semati na marama tinamuni me gole mai na siga vinaka nikua, me da mai veitalanoa. Dua na ka na levu ni veiwekani era sema mai nikua na gauna ra rogoca kina ni daru na mai veitalanoa nikua. Ia. Qo sara loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni. Vuqa sara vei ira na vuli oti mai Nadi, Cakobau. Isa, me ra vosota, au sa toka vata tu ga ni vakavalagi vakaviti, e. Sa da qase, sa sega ni rawa na vakasama totolo, e, me toka ga vakaviti. Isa, kua ni leqa, kua ni leqa. Na nomuni mai dabe mada ga ena keimami maliwa na siga nikua, na nomuni kauti keimami, keimami gade i Yasawa, keimami gade i Gau, i Sawaieke, keimami gade sara i Yavu mai Batiki, o ni kauti keimami sara i Niusiladi, lesu tale mai, o kauti keimami tale ga i koronivuli mai Matavatucou, oti ya keimami lai tini tale na Adi Cakobau School mai Sawani. Dua na ka neimami marautaka na nomuni talanoa, keimami vakauqeti, tarai keimami vakalevu ni keimami raici kemuni, ni na nomuni yabaki e tu i ra, ia na ka o rawata, e toka i cake na kena ivakatagedegede. Sa keimami vakauqeti kina na itubutubu me keimami raica na vuli me dua na ka bibi, e? Me keimami vukei ira na luvei keimami, vakauasivi ira na luvei keimami yalewa. Me vaka ni o kemuni dua na marama ivakaraitaki vinaka vei keimami na marama iTaukei. Vinaka. Sa donu, keimami sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemudou na vuvale na yakavi vinaka ni siga nikua. Keitou sa vakamoce sara tiko na vuvale qo i Hawaii. Au nuitaka ni na dola tale na rara ni waqavuka, au sa na kerekere yani vei Lani me na lai tomiki au ina rara ni waqavuka mai Nausori, mo na gole sara yani me lai dua ga na me daru bilo ti, kevaka e rawa. Isa, thank you. Yes. Io, vinaka vakalevu sara, keimami sa vakamoce sara tiko yani. Thank you. Thank you. Isa, vinaka. On behalf of everyone listening in, those of you who are logging in from around the world, just like to acknowledge Madam Miss Taufa Vakatale for spending her time today, sharing with us her beautiful stories of childhood and her upbringing, acknowledging her parents and her siblings. And it's just so wonderful to hear so many wonderful stories that she has shared with us today. Vinaka vakalevu sara, madam. Vakanuinui vinaka ena vo ni vula oqo, e neimami marautaka tiko na italanoa me baleti Lomaiviti. Sa vakamoce tiko yani, ni moce toka. Vinaka, moce mada.